Lögreglan á Suðurnesjum hefur lokið rannsókn á enn fleiri kynferðisbrotamálum fjölskyldufeður á 60-aldri og sent nýju málin til embættis héraðssaksóknara til ákærumeðferðar. Maðurinn var í byrjun sumars dæmdur í 6 ára fangelsi fyrir gróf kynferðisbrot gegn 5 stúlkum á grunnskólaaldri en möguleg brot gegn mun fleiri stúlkum hafa verið til rannsóknar. Í dómi Héraðsdóms Reykjaness kom fram að lögreglan hefði fundið kennitölur 100 stúlkna sem maðurinn hafði verið í sambandi við. Liströst tók í dag við embætti forsætisráðherra Bretlands. Valdaskiptin voru að mestu hefðbundin. Tröst gekk á fund Elísabetar Englandsdrottningar, en fundarstaðurinn var hins vegar óhefðbundin. Balmoral kastali í Skotlandi, þar sem drottningin dvelur þessar mundir af heilsufars ástæðum. Nú síðdegis hélt Tröst sína fyrstu ræðu sem forsætisráðherra fyrir utan Downingstræti 10. I will deal hands-on with the energy crisis caused by Putin's war. I will take action this week to deal with energy bills and to secure our future energy supply. I am determined to deliver. Thank you. Foreldrar barna sem bíða eftir dagvistunarplássi í Reykjavík mótmæltu í 3. sinn í Ráðhúsi Reykjavíkur í dag og kröfðust frekari aðgerða í leikskólamálum. Þeir segja algjört upplýsingaleysi ríkja og ástandið óboðlegt. Í kringum 500 börn hafa enn ekki fengið pláss á leikskóla og enn á eftir að ráða í 122 stöðu gildi í leikskólum borgarins. Já, við erum bara fullu að vinna í því að mæta einmitt þessum óskum foreldra að það sé tekið rausklega á málum. Við kynntum aðgerðir fyrir nokkrum vikum síðan, höfum verið að vinna í þeim öllum mjög markvist síðan. Nautólfsvegurinn sem hafa talað myndi opna fyrir miðan september, hann mun opna núna í þessari viku, 8. september. Á tilsettum tíma. Annar 2 manna sem eru grunaðir að hafa myrt 10 og sært 18 í 2 smábæjum í Saskatchewan-sýslu í Kanada á sunnudagsmorgun gengur enn laus. Hinn fannst látin í gær. Ekki talið að hann hafi svift sig lífi. Hinnir grunuðu voru bræður og sá sem enn ófundin hefur hlotið 59 dóma á sinni 30 ára ævi. This kind of violence, or any kind of violence, has no place in our country. We're still, of course, monitoring the situation closely, and we urge everyone to follow all the updates from the authorities. The priority is keeping you and your loved ones safe. Magnús Carlsen hefur dregið sig úr keppni á einu stærsta skákmóti heims eftir að hafa tapað fyrir 19 ára Bandaríkjamanni í gær. Ásakanir eru að brögð hafi verið í tafli og skákheimurinn nötrar. Eitt bara svona stærsta moment í marga áratugi held ég í skákinni sko sem að ég hef upplifað að hérna því að Carlsen hefur verið svona alveg fyrirmyndar heimsmeistari hann það mjög sjaldan sem hann gerir eitthvað umdeilt eða eitthvað slíkt og hérna þannig að hvað þá að hætti móti Ný kirkja í Grímsey er óðum að taka á sig mynd tæpu ári eftir að Miðgarðakirkja brann til grunna Stór áfangi náðist í dag þegar varðskipið Þór kom til Grímseyjar með steinskífur úr íslensku stuðlabergi sem klæða munu þakið á nýrri kirkju. Já, það var bara maður úr einni sem að hérna, þekkti til í landhelgisgæslunni og landhelgisgæslan að sinna ýmsum samfélagsverkefnum og ákvaða að taka leggja lóð og vogaskálar í þessu verkefni. Nú þegar kirkjan orðin fokhelt má nýta veturinn til að innrétta því stendur að opnun næsta sumar. Ég bara hvet alla Íslendinga sem að eiga Leiðum Norðurlandi á næsta sumri að koma og sjá nýju kirkjun okkar og hún verður virkilega falleg. Það verður partí í Grímseyjarkirkjunni næsta sumar? Já, heldur betur. Kvennalandslið Íslands í fótbolta getur tryggt sér sæti á HM í fyrsta sinn í kvöld. Liðið sækir Holland heim í lokaleik undankeppninnar og þarf stig til að tryggja sigur í riðlinum. Flautað verður til leiks klukkan 18:45 og upphitun hefst í HM-stofunni strax að loknu fréttayfirliti klukkan 18:05. Í dag hefur verið bjart og fallegt veður á landinu og hiti fór í 20 gráður í uppsveitum Suðurlands. Það útlit fyrir svipað veður á morgun en þó líklegt að þokan verði að meira leiti við suður og austurströndina og það létti smám saman til bæði á norðanverðu landinu og eins við Breiðafjörð. Hiti víða 10-15-16 gráður og ekkert ólíklegt að hámarkið verði einhver staðar í nágrenni miðhálendisins.